pisan. Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih, Aratu Ida Dané para pangrenga sinareng sami, dahating gung pangampura pisan kawéntenan déwék titiang prasida ngiringang kadi wenginé puniki. Majeng ring anggan Palungguh Aratu sang sané sampun maparagayan pawinan, sané lumrah kabaosang maraga luih sujana, taning mari titiang ngatur uningayang kawéntenan déwék titiang purun ngaturang tembang pupuh sané dahat katunan sayuwakti kawéntenannyané. Lamang luih anak punyah. Yéning ten iragamayang titiang kawéntenan déwék titiang, I Tambet. Tan bina kadi anaké puniki punyah, kadi asapunika Ratu, Ratu sang sané sampun maparagayan pawikan. Wantah ipun uning nyari. Astungkara nyén parasida antuk titiang bantek rauh ka bongkol, sida nyén nyarik kawéntenan tembang sané ungahang titiang. Saking pangkal milu ngawi. Sangkaning saking kedeh pangkah cumangkah, manah titiang ngamiletin, ngawéntenang reritang utawi kekawian kadi mangkin puniki. Tuna sastra muda punguh. Ngenénin sastra aji agama sayuwakti kantun-kantun wimuda pisan kawéntenan déwék titiang, samalihnyané belog bengkung kadi asapunika. Saking pura Sané kabaos punika, ngindikang tutug kalawaning bongkol, yadiastun ké dados ica-icayan. Bilang pungkur misadia, misadia titiang Ratu. Prama sastra. Tanpa ini. Napi malih nyén ngenénin kawéntenan sané kabaosang Prama Sastra punika kantun-kantun masladukan durung-durung prasida antuk titiang milpilang. Salah antuk Karonané. Iwang paminab antuk titiang jagi pacang nglipihang widawinungahang. Nénénin kena basa basita kantun-kantun sayuwakti papolosan pisan.